Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer de Conditionnel. A wat fir eng Kategorie gehéiert de Saz, klasséiert? Merci Myriam fir des Übung. Maan ech bësse méi grouss. Sou, ja. Also hätt gär oder géif gär? Hien hätt gär en Hotel mat 5 Stären. Hie géif gär haut den Owend grillen. Ech hätt gär eng Tëlee am Hotelszëmmer. Ech géif gär an der Vakanz am Hotel wunnen. Hien hätt gär eng Vakanzewunneng am Süden. Hatt géif gär Schampes fir säi Gebuertsdag drénken. Hie géif gär ofhuelen, dofir mécht hie Sport. Hien ass esou midd. Hie géif gär schlofen. Hien hätt gär e Cabrio. Hien hätt gär en Appartement mat Garage. Hatt géif gär en Italieeneschcours maachen. Hatt hätt gär nei Miwwele fir an d'Stuff. Den Hond géif gär spadséiere goen. Hatt géif gär an der Lotterie gewannen. Hatt hätt gär e Kaddo fir säi Gebuertsdag. Ech géif gär an d'Vakanz fueren. Ech hätt gär méi Sonn zu Lëtzebuerg. Ech géif gär eppes iessen, ech sinn hungereg. Ech hätt gär en neien Handy. Ech hätt gär en Hotel mat Piscine. Voilà, dat si se schonn all. Wat stelle mer fest? Hei ass ëmmer nëmmen en Objet, do ass keen anert Verb méi. Hien hätt gär en Hotel mat 5 Stären. Hien hätt gär eng Tëlee am Hotelszëmmer. An hei ass nach en Infinitiv. Hie géif gär den Owend grillen. Hie géif gär grillen. Dir kënnt och soen, hie géing gär grillen oder hie giff gär grillen oder hie ging gär grillen. Alles dat geet. Mee dat ass ëmmer mat engem Infinitiv hannendrun. Géif gär, would like, aimerait plus Infinitiv. Maja, da sinn ech emol gespaant, ob dat do och elo alles esou richteg ass. An da kucke mer eis d'Léisung mol un. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Bravo! Ganz gutt. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.